Lady. Ate. Abat ka so tono. Oras na para pasukin natin ang kuweba. Ang kuweba na yan na sangat na madilim. May puso, may ahas. Huwag tayo matakot, Paloma. Puso tayo, ahas tayo. Mapatatar siran. Ipagama siran ki Dato Ayon, ipataya sa rap siran ki Sara. Maragrag ko mama, ipataya niyan si Sara. No, be, patayan ta tapi. Si pagkawin. Kamapasad to san. Ito makapangaran. Okay, niya ba so latest para ki Sara, kayo-kayo. Para sa ito, Sara. Niya ba so kinapita sa kalaki? Sagona rakos kami, sagona apan. Kasabor ka ba? Ano, mali ka sa ka. Ati ko na pa na makatika. Pangoda, inandan, mangoda, miskin. Kagina ba si Sara na gona mo kailisa. Alarilawan sa laki na initsa. Niya ko ni a pinangalagay ako. Ya ko mambo na talo na pinaginawa ni kami a dambasa manitaw, kami a dambasa manitaw, a dadendit magagani. Aya dn bs pamitaw a sangat i kamiskin. Kalayo pngganatan na tatapapatay ko dn a pinaginaway. Ogaid i katirina na aya ko bo mapangni na osin sa sombaktan san sa pamaketan a di ako ngka dn milay. Di ako ngka dn sa milap ka loka ilay sa balan. Loka san sa kapd ka maitsa na katini na initsa miyang kong gagawon. Tago na nagkinagkarinya. Nataan ko na rakon sa kakarin sana. Di ba natin? Inang ka na tika ako na ka. Doon din, so tuwaran ko yun, inang ka. So tuwaran ko ata ko pa. Ako ata makakita. Yun, inang ka. Kasambi ko tuwaran ko sa lama sila. Ito ba? Nakamanganda man ka. Tako ba ka, kiwisi mo na ba ko paso? Ya, okay, bunang-bunang. Okay. Apir tano, masakit i alb ko, a pagkakasarang ko, anda day, anda day a gamotan a pselen. Apir tano, masakit i wag ko, a pagkaulo ko niyan, anda day, anda day, anda day a gamotan. Napaospital ako, dala ko man a maawa, pinamando ko nilan, inoman ko sa kapi, ininom man sa nitiba na awa. Matalo ka sara, kapian nitiba. Makagangora, makagapoti, makajariba, tapan. Doon ka katonayan. Mama sa ka, metro ki ka man ka. Opama ka oras alas 9, niyan man a pagaturan ka. Na di rin sa mito matuan so kowan. Na tipe ka sa gabi ini, tipe ka makit, tujuh ator. Katawan ang karen. Yahoo! Iwaw. Ana pikin ka paman. Si Sara a mapiya i pamalangan ka. Si Sara a masaya i baligan ka na. Si Sara masaya i Irfani. Opo. Apiya daw ko pecandingan. Ipengganat sa baba, taman sa pondo na olo a benmanisan. Panakoren Sara. O madala ka ren man sa laki, na di ko matika, di ko matarima, iganatan ako nengka. Si Sara. Mas mayo iyo ko na babi. Dewa kay matayan sa palitangan. Na, maging ito ataw. Akatiga babi. Te, kuto, kuto. Te, kuto. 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 Apiya na pano ka kuto. Ito ba may ito, mamot ko. One more time. One, two, three, four, five, six, seven, eight, seven. Six, five, four, three, two, one. Pida ka da bangganat si Chingka pada sa utang. Kama sela a tadman, ikabota-botan ka. Kagkataran o mani mangoda tatuwari a malimo sa kaloma. Pida ka da bangganat si Chingka sa kasila. Kama sela a tadman, ikakilo-kilo dengka. Kagkataran o mani bawi ko man sa gona, di leman ka sa walay. Ya ko magkakaloma, babay a tali sogor, di leman ka sa walay. Makoilo sa walay, sa borang ko sa doti, asa magapepatay. Na anting alani, na di taran talo-talon. Ang iba ba niya, takarinig ka, huwag ka na saka. Ano, magkinakingahan ito? Di ka magkapulis eh. Apiya na, kaso na to, si kumanan ka. Manay, tawanan na, pulis na ka sa mi kumarawaran, tini, amo binanggo. No, sa tao, pulis kaya ko, pandi mo, piyara kaso ko, pasi kumako. Manay, di ko sa kamanton sa yutiyan, na pangingkiwari nengka. Di ko, idol. Nakamangarir kasi ko sa kati ko si kuma. Ya ko mo meraparan ka, di ko. Enter ba? Iba ba niya? Mali ka magroma. Tayo ka. Wala. Tayo ka ba sa akin, ikanyan ka. Masakit ka gina ko na may pati ko. Banal. Mayo irogon ka kakakupan. Banal. Mayo irogon ka. Anya to na mayo. Oo. Ate, may basa pa nani nga amir ni babay, eh. Kumakuti ka. At pamama pag-yoga. Pag-yoga pong baba. Ay, ito, pagdali niya, makapasal daw. Andi, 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 asal ka na tawari, ka na kulang sa pikir, maya kira tawari, ka na agak ko kumarte, na pamilya na rin dita. Yara lagan na Nasara, timborowan niyan sa kona na pagkambatari ako sa tindeg ko sa batanto ko tanto iya ko sa tinged. Ati rindi. Andi ba antang a banal na di ka kapelon tana. Andi ba antang a wagi bali kapedalo ko na kagina sa gisara. Bagiri bo sa sipat petolong ko sa linggar. Mingkay ako masipati ako mamakabangan so ina na manga wata na lami ko talikodan. Lami ko gaganatan o sa ki makabaliwang. Ogaid i pepetayan a panondem mambo ito i ama na wata nengka. Na pogrema. Ya. Kambil na ko pogrema santo i. Sa main, sari ka ikaw man ka sa masakit ka ginan to. Tig iyan a to ari, tig ko. Sa mana tig iyan a sekano ki misis, tig ko. Sa mana tig iyan a sekawi pa sa. Sekawi pa sa ligan ko sa kipaoma ba nan. Ina sekawi tig iyan di, suwir ko, di makatika. Biasa. Di ko ri kapatambil, kamapasang a kapasari ka uma ba niyan. Di ko ami ka tig iyan a to ari sa stage, ha. Di ka papakay ko na may tumba tig iyan. Di ko ri kapakay ka sa namba. Di ko kangkin ako ta. Subuga tig iyan ba, di karga tamangi on ko. Di, katawan kita, te. Kita mo niya kaya, upama tig iyan ka kagiran ni Pao. Na tig iyan a tami sa kalomon. Na katawan ko may sabap iyan to. Aya tig iyan kagiran si Sara, may muko panontoon kasi da to ari. Ito ba? Na pengana talakatiri. Na apa sa kapanenggeman. Sila pagpanasaran sa apiya man matisaw. Na mabaloto ko style. Na da so kadabayan. Na apiya yan manggola. Na inandem mambaimolin. Akasila pasi ila pagkulo. Kanggeman. Na tadem ako sa rekal. Di, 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 di. Ay, Sara. Grabe, kami tatawa na tingnan din.